Мына шулай итеп бүгін хуңгы көн. Для Рената вообще. Я больше всех снимался и работал. Ниһәят, әле генә клипты төшереп өттек. Аллага шөкер, һәйбәт клип чыкты шикелле. Дөрес әйтә. Мына Хөрмәт агага зур рәхмәт. Сыққас көрәбіз енді ебет. Ну, олар уже, һеҙ уже күрдегеҙ. Нимәне? Баш драмтеатрда премьера үтәсәк. Датаһын алдан әйтмәйбез, көне иткәс әйтербез. Типсайлар. Съемки завершены. Всем спасибо, все свободны. Рәхмәт. Рахмат. Алло. Мына шулай. Нисек яшәргә безне беркем дә өйрәтмәй, кайда атларга безгә беркем дә күрһәтмәй. Безнең тормышты башкалар хистә үзгәртмәй, тик без белгәнде хәтердән башкалар иҫләтмәй. Теләгән ереңдә күрмәвең һинең гаеп, ышанма тормышка үткәнгә биреп хәер. Үзеңдән башкалар бирмәҫтәр һиңә яуап. Ни өсөн ятаһың бер үк һавага ҡарап? Ҡыуанам был донъяға, нимәнән миңә ҡурҡырға? Алдымда бөтә донъя йүгерә. Бедек, флешмоб уже башланды. Мен Ринат сынерін яратам, біләңі. Түнде 6-нан тұрып ерлайын. Да, күн һайын ун тапҡыр. Ямғыр яумаһын, главное. Әйбәт погода болған. И видеооператор трезвый болған. Батыр беҙҙең күренекле алкоголик. Данлыҡлы тегәйді. Отҡанаған Башҡортостан. Воды надо было взять. Вот такой у нас администратор. Нисек яшәргә безне беркем дә өйрәтмәй. Шуның өсөн беҙ бер машинанан икенсе машинаға әйберҙе тейәйбеҙ. Күсерәбеҙ, эйе. Һәм мин Я учу башкирский язык. Башҡорт телен өйрәнәм. Мне знак, погоди. Мы же проехали. Һәм беҙ хәҙер Конгресс-холл яғына. Я учу башкирский язык. Хәҙер беҙ Үҙгәртмәй, тик без белгәнде хәтердән башкалар иҫләтмәй. әлеге ваҡытта ниндәй процесс бара? Әлеге моментта бик актив съемкалар бара. Мына бер сәғәт буе мине ҡара ергә һалып ҡуйып, аҡ костюмда күрә, аҡ күлдәктә, ҡара костюмда нисек ҡояш ҡалҡып ҡына килә. Сәғәт 6. Әле халыҡ йоҡлай, ә беҙ таң менән эштәбеҙ. Ринат, мин туалетка барып киләйем әле уже. Бында ярты сәғәт ятам. Ярты сәғәт, сәғәт ярым ятам. Если вы Ул сейчас мине тыңламай да, хәбәр һөйләп килеп торам. Туалетка барып киләйем әле, егеттәр. Сейчас. Еще один этот момент придумали. Так, конечная точка какая у вас? Конечная. Эшлай. Вот конечная. Свет сделай сразу, чтобы последний кадр. Үбешеп торалар. Йоу. Как настроение? Прекрасно. На самом деле, я заранее попросил так сказать. А пока ерламағыр, просто пока. Yok, ben я хочу ерларға, потому что тащусь бұл ерлан. Тащусь, ерларға хочу. Хочу втащить автору, да? Вау! Вообще столько народу пришло. Вот эта девушка написала текст. Во всем вините ее. Да, я. Вот. Нам пришлось 50 человек домой отправить, так как тут просто места не хватает уже. Тут давка была. Как вам новый образ? Прекрасно, тащусь.
Эй, Да, круто. круто, круто. Автор слов и главный герой нашего клипа. Опять не знает, что делать. Хурматулла агай тагын ашый, карап ултырабыз. Олар һәләгәйдәрен агыдып карап ултыралар. Мин обед ашадым. Алар бакырдан урамда бутерброд белән һау истеләр. Хәзер мин тагыла ашайм, алар карап торасактар. Наш улай. Загир, тебе точно столько еды хватит? Ну, конечно, мне хотелось бы побольше, но ладно, пойдет. Ну ладно.